Tinini chini Bwrwi Mothani Central Level Conference ni achuk phangjwk, bono ang puilano khulumung yapharo. Khulumung yapharo chini Bubagrano, Bubagrano ang nai swmai ang tongkha juda wng thangkha hai. Tei borom yapharo ang chini Honorable Executive Members rokno, all our Honorable MDCs, Bwrwi Mothani joto nangnai songnai adongjwkrok, media ni borokrok, chini delegate rok, norokno paiphlaiya hambai yapharwi. Ano oron theke sajago ekdom short khlai sadi tei. Tini ang 1 ghonta khai mic yakarya hai se. Borok ang tam khai mano hai. Saya ta wana de. Tini bwrwi rokni bwskango kok sana nang gabrogo hai se. Ang kok saini ang thango hai se. Aswk bwrwi kuno somoi kok ma saya bwle bwrwi suai suai hai se. Rangchakni mala mathiya kanjak borok bwskango kok sana bo kom kok ya hai se. Tobo sayai yokliya ma sanai. Chwng tini belai tongthokmani sal. Kwbangma bodol ni mic romnai adongjwkrok no tini thansa nugo oro hai. Kebo BJP o boktwita rijak, kebo INPT boktwita rijak, kebo ba IPFT, joto borokno tini oro thansa khe nugwi ang belai belai tongthogo hai. Boktwita khwnamang khwnamang tini kwbangma kok bo swrwngkha hai se. Chini da Chitto boktwita riphuru ang kaham khe khwnai tongo logi song hwnmani hai. Bihikno logi song ta hwndi. Hwnkhe ba ang ma ma uansukha bwle bihik simi se logi logi himo hwnkhe ba logi song hwnjak khna ta. Ar bihik sara bo da kebo logi him hwnkhe le abono chaliya hai. Swrwngjaknai onek tongo, party class hai bo wngkha, jorano bujiwi, jagano buji chwng kok salainani dorkar. Oro je camera chakjak, at least 1 million people directly they are watching us. Chini kok thaisa chayani bagwi bo chwng majra manwi mano hai. We should be very careful while talking. Chwng onek kichu kok salai mano, ang kwrwng, ang rwngya. Ang Animesh no hamjakya borok bo kwbangma tongo hai. Ang protek boktobyo o ma sao. Tini oro bwsai sakha bwle, ano se sigunai bo bwrwi rok conference o bo khe tamo aro hai sinai bwle hai se. Bo tamo aro bo sara king ya doba. Ang sao chwng bwrwi rokno leadership rinani bagwi oro bwsai tongo nini tamo wng hai. Tini chini bwrwi rok bukhuk songno ang kok thaisa sana muchungo. Ano bui praino majra bero hai. Animesh le jatiyotabadi ya, bini bahanojwk wansa bai kaijago. Are kwpal ang yak romwi kaima rohoya bahanojwkno hai se. Abo agin kharlai thangkha hai se. Ani bupha Rothindra Debbarma bobo nainai tini YouTube hai se. Bo ani boktobyo hwnwi naio hai se. Police military twiwi West Tripura ni Superintendent of Police ni thani thangwi ani bahanojwk bai buaino romwi tikhlai twi bahanojwkno nogo tlangna naikha hai. Twlangmaya. Ani a bahanojwk se sabo ang nogo thangliya, ang mosola bai tongnai, nwng tam khainai? Tarpore tini ang aphuru neta to durer thak hai se. Ang pore se tongkha aphuru hai se. Tini jora a sampli ani sakni kas kagli hai se. Ang jatini kok saiji maliya. Khali bini bahanojwk wansa bai kaijago. Are kwpal ang ma kaiya hai se. Ang tini sanan muchungo, oro jara chini TWF ni bukhuk song phainai rok. Chwng tini swmai ma tangnai, puila chini bwrwi rokno buini bwsani yak theke chwng rokha ma khainai hai se je kuno. Ang bwkha sao, ang bwkha sao chini bwrwi naithok naithok cherai rok. Boroni wansa, wansan ma sao ang khai. Sengkari bai ako bai abo chwla hwnba na naithok ba. Chwla naithok rok hwnkhe le kok kaisa. O wa bo, wa bothe bathra tong le. Amtwi rok bai se chini bwrwi sida naithok naithok rok. Lake Chomoni bazar thangkhe ang nugo. Tabuk da gari ni bakhlai mo swprakma sano tamo hwnwi ma ang le jora jora. Amtwi hai borok nino chwng jatiyo dol. Ano bui teibo majra ber. Bini buai bo EM wngnani bagwi o elaka o malgari haino lairi tono. Ang ma sao maiko, ang uswng ang bupha bai ma salaikha. Kebo jodi amtwi sai tongkhai, ani buai ya, ani bupha phano jodi beaini kam khaikhai, kasu de ang nongno sao, ang abono prosroy riyai. Ang bumung Animesh Debbarma hai. Ar bahano je wansa bai kaijak ang kok sai, jatini kok sai nogo sa asuk tongna kok. Ha? Ani bahano jwksong bo ang ma sao, are norok wansa bai kaijakmani bagwi tini ang majra ma sao, hai ang sao, hai se borokno bai. Ha? Norok bo jatino waisa uisu sachidi. Kebo wansa bai ta kaijak di hinpai YouTube rogo phai nugwi sajak sidi. Ma sao hai se. Ang khub suja suji borok, onek borok chaya hamya chwng abono mang salaio. Naidi chini neta rokno rokha ma khainai, bubagrano rokha khaina bo chini daitto hai. Joto borok naio bubagrano, simalwng udbodon khaina bo bubagra, football udbodon khaina bo bubagra. Bubagra je bo busuo himwi tong nok saide man hai. Ha? Bubagrano rokha khaina chini daitto, chwng hai leader no se Tipraland yakarwi ridi Animesh. Nin rokha tonglak ang ma sakable da chitto nai. Chwng wansarok bo ma sao, nongni o kuria dhomki bai chwng Greater Tipraland yakar glak hai. Khorang tos tornai te tini Rajesh Chorkhi phaikha. Animesh Debbarma rumon phaigra bwle tini. Rajesh Chorkhi Animesh Debbarma bai malai phaigra o tini ang kha kuar khain sawai. Phaikha bubagrano ang phone khaikha, thanglaikha. Greater Tipraland ni concept no tabukbo onek borok bujiya wngwi tongo. Boro Kachari Autonomous Council ha bai ha se kwrwngya. Assam ni Dhemaji district, Assam ni Cachar district, gari bai thangkhai salnwi le nangnai hai. Tarpore bo ha bai ha kwrwngya se borok Autonomous Council khlai tongmano. Chwng khai tangwi ha bai ha kwrwngya phano Mizoram, Assam, Tripura, Bangladesh twi chwng tangwi Greater Tipraland khaimaya wngnai. A dabi se tini chini bubagra Pradyut Kishore bo twi. Maharaj bai tini jokhon kok salai, Maharaj ni uansukma kha fast. Maharaj is very fast. Ang hwno ang Animesh Debbarma 5 kilometer khabrum mankhai, chini Maharaj 1000 kilometer khabrum bang tin mo nukkai. Kintu Maharaj no nok aswk momo rok ta chari de haite. Oro momo charinai khoroksa tongo Maharaj no haite. Maharaj phung thang able agin thla haite. Abswk phungkai bo wngya hinwi ma saka haite. देखने में भी अच्छा होना चाहिए hinwi sabla ang haite. O momo chari chari ses khlaikha Maharaj no haite. Maharaj momo chatwtwi saka je Greater Tipraland ni prothom yapri chwng senai Mizoram, Assam bo je District Council tongmani, aro Tipra Mothani candidate rwui chwng aro batai se Greater Tipraland. Ang ma hwnkha, Maharaj no ang agi chongmani, amswk khe politics no fast khe uansukya, tini lang Maharaj no salute ma khlaio hai se khub very fast hai. Ebong Maharaj sao, agami 26-27 tarikho chwng Delhi ma thangnai. Delhi thangwi Tripura rajyo o Agartala o je haspatal tongmani, aboni 10 gun haspatal kaham wngnai wng Khumulwngo nok uansugwi na. Khaklap rajak nangkhe Chennai thango. Liver problem khe Hyderabad thango. Maharaj ni uansukman juda. Maharaja ano sao horo phone kha, "Animesh, tomorrow one group is coming from Delhi. I think his name is Samir Pal." Maharaj ni khub bujum friend, dirgho din ni porichoy Maharaj bai. A borok phai saka, "50 koti taka Samir Pal and his group will invest in Khumlwng." Abo khe ang Animesh ni bagwi jang tongba. Abo chini Samir Kol, Kol, Kol. Sorry, sorry. Samir Kol. Are Samir Coca-Cola. Bhai kya ho? Bumung bai tamo hai. नाम से क्या है, काम से ज्यादा अच्छा होना चाहिए। To a borok phaiwi 50 koti taka invest khainani Maharaj, miyang aborokno proshno swngkha, ang khe bisas chainiya ta. Chwng rajyo sorkar ni thani 1 koti sanman se file guriri, ajna kal, tare nare bondhure, ei robibar line tongo, line tongo, thwngjagwi, are durni na rang nangliya hinwi thamchi tungwi chwng ma sawai. Ara Samir phai oro sapaikha, 50 koti taka rwui oro Khumlwngo khakla brai mannai, liver joto kichu khai mannai. Yapha tep ma khoroknai no, aro thakya kwai. Tei kaisa tamo wngkha, hinkhe o Dolaio tongnai rokni obostha tamnai, Khowai tongnai rokni obostha tamnai, Sabrum borok tamnai, Maharaj kintu chalu tongo aro bo swngkha. A Samir songno saka bong group no je ontoto nini protekta zonal office o bo emon primary health center chwng khlainai, je primary health center no cancer theke arombo khai heart block mani joto porikha nirikha aro khlai mannai. Sala, hinwi ma tongkha ang aphuru se hai te. Tabuk se jom jom wng se hai te. Agartala mang thanglaiwi, o swkang chini bo khoroksa rugi thangman se, heart attack wngwi mild stroke wngwi thangma se, bairanda se khiklai tonjak pai te. Tiprasarok kintu yok saman sal phainang tongkha, agami 6 mas ni bisingono, je o group ni mote, agami 6 mas bisingono Khumlwngo dal bidal juda juda amchaini borok rok khaklap sajak, bohok sajak borok rok orono jotto chikitsa mano no Khumlwng bai. Takhukrok, Tipra Motha thwi tongnai bodol ye. Maharaj ni to gun gai khai se, sak sak ni bo kisa gun gai ni ma jakha tamo hai se. Ang bo swngkha bole aro proshno hai se. मैंने भी दो चार सवाल किया था समीर and group को। Maharaj ma hwnkha na thing tong, ang swngkha, Maharaj no swngpaikha, Maharaj, they are telling everything, but what is the protection for our people? Bangladesh ni borok phainai, they will charge lakhs of rupees for them, but my Tiprasa people won't be able to pay even a single coin. What will happen to them? A Samir bo sakha bole, Tiprasa ni bagwi khai GB o 1000 khai ultrasonography wngkhai Khumlwng ni a private hospital o 600 taka bara chwng nahai ani sa. Ar GB o free hingkha oro bo free wngnai hinwi sa wai te. Hingkha ba chwngba sorgo saka thangma hai ma tongnai belai se. Bini bagwi takhukrok Tipra Mothano vote rwui Tiprasarokni kuno loss kwrwi hai se. Tiprasarok lab wngnai 2023 ni kokno chwng jebabe shortcut khai sao, ang abono kisa sanan muchungo. Maharaj bo jora jora sai sible, "मुझे सिर्फ 18 महीना chance दीजिए, wait कीजिए," hinwi sawai se. Bo ano chajakya rok le wngya hai se muni bo hai se. Sable bobo jora jora 18 महीना इंतजार कीजिए महाराज, 18 महीना और नहीं है। I think it is only around 15 months now. Te 15 mas sojjo ma khaina abo tamo sai man. Abo hai se. Je election phaikhaino jatiyo dol rok kobor sai thango hai. Chuak nwngnai rok sanja wngkha kobor wngo hai se. Tongmaya hai se. Ayang ayang nai boro man hai se. Jatiyo dol bahaino sanja wngkha hwnkhe alliance partner khujogo hai se. Sorkaro phaina bo to power politics ble ha kwmama bo bong wananang kwrwi, jati kwmama wananang kwrwi bongni khe khomota thangna se hai se. Hwnkhe to Congress, BJP, Trinamool mo khomotani bagwi kobor wnglai gunai. A jorao no bubagra kintu bolom twi nasing tongnai. Chakhla no hwnle chini kok bai. Nwng ki ang Greater Tipraland maninai na maniya? Hoi a borok sanai maniya, kutul di. A chakhla khai thangnai kintu kutul di oro ni hai. Chwng ekano vote bwchanai Maharaj sao, "अगर greater Tipraland आप एक्सेप्ट नहीं करते हो, हम अकेला लड़ेंगे।" Ni bubagra sao. Chwng ekan bwchanai. Emon poristiti phainai Tripura o, wansarok borok bakjak tiktanai, chwng borok logi tongwi se borok thansa tongmani. Tiprasarok CPM yakar rwkha, Manik Sarkar, Badal Chaudhary song baisa sarkar kichu ba kwrwi khai. Jonosabha to dure thak, hall sabha se khai maliya borok. Abo Tiprasarok logi ri tongwi se CPM thansa ekdom powerful. Ar jodi Tipra Motha, BJP, Congress no logi riya khai, oro ek ekta constituency o wanjirok 3000, 4000 vote manwi kak thamainai borok sab jotonai. Ar a chance o chwng 30 ta candidate rwui 30 ta jidi glak, aboni kuno guarantee kwrwi chwng 30 ta jidi manoi. Bini bagwi Maharaj sao, hoi Tipraland, Greater Tipraland manna hwnkhe chwng thansa ma tongnai, jatiyo dol baidhyo wngwi borok ma sanai takhukrok, rajyo swkakmani age thansa khlai phano bwcha laiwi, mo wansa tongmani Tripura no phano chini thani khomota yaphar klang sidi, tarpore norok Greater Tipraland no thang mukhyamantri wng sidi hinwi chwngno ma sawano, aboni bagwi se Maharaj sao, 15 mas opekha khaidi. Abono se thentwrwi saka kaui chini Tipra Mothan hamjakya, tabuk alisa alini rok tongkhu abo joto elaka o nai. Wnglai ble borok bo hall sabha rok khailai ni. Agi khai hall no wang wang khe phiyogwi khaio borok phunuknani bagwi. Takha 12 jon rok tongma waisa srap joton bondo khai khaio borok. Nuknani kiri waise borok je kwrwi hall bising. A borok rok, borok tak tamsa. Nukkhana ble nong bubagra 15 mas nasingni hin sao. Bo tak bo khomotan bagwi nam ting tongo. Chwng tini bwsai sao bubagra khomotani bagwino, kintu a khomotan bumung Greater Tipraland. Abo kuno o montri chalaiman, tribal welfare, revenue minister, bolong montri, posu montri, sengkari montri, abon bagwi yai. Tang nog ab sengkari montri ma manika. Mani kotha kok sanai hwnkhe saya phano se nukkhai mwnwi phungai. Kok kwrwi takhukrok, bukhukrok, chini takhukrok bo tongo. Thachingo sabo se sai tongmani ano, "Dara, nini boktita paikha ang thangnani." Khai narak de amtwi borok no horo. Ang boktita pai hinde bok oro thangna bahai de. Ha? Oro bwrwi rok se chwng chubanan phaio. Bwrwi rokni committee paiya sak. Tini bo borok bo president no general secretary wnglaino, abo le ang bo siya hai. Ano bo swnglaio, sabo wngkha, sabo wngkha. Ang saka ang sip swngjakya, ang sip siya hai. Sabo wngkha swngdi, oro motok thubui aswk tong bono swngdi hai. Bo joto sio hai. Bo se joto kichu thik khainai hai. Agi jone jone thik khainai se swnglai kha ble. Bono bo maniya, bono bo maniya. Tao khoroksa motok thubui oro aswk tongo, bo phaikhe joto bwsao hai. Obo se tabuk jati thansa wngmani jora, thik jorao no Maharaj bo phaikha, jati bo thansa wngkha, thansa wngmani chwng phol mansinai takhuk. Ang tini kwbang kok saliya, karon nong yak rok hain flag rok kai norok kosto wnglai tongmani jora. Yapha tamwi tei kosto khai nongno kuno lab kwrwi. Bubagra bo kok sanai, bini मैं bubagra से गुजारिश करूंगा, आप भी दो चार ऐसा डायलॉग दीजिए आज, हम अगले 10 साल याद रखेंगे उसको। Tini rinai bo kintu ai. Maharaj prostut bo. Tuku yagoi thik thak khe phaijak nog nai ni di, tini saprak nai bo hai. So ang bisi ani boktobyo no ang kolok khlai liya. Oro bwrwi rok bo naharwi mwnwi tongo, tang pailiya, tang pailiya hinwi paijinai ang ta wana hai. Bubagra phano hambai yapharna sujug ridi hai, pairisinai. Jotono nongno hambai yapharwi, bubagrano hambai yapharwi, ang ani kok oro mwthaksino. Tipra Motha ayuk lokthung, chini bwrwi bodol bo kolok kolok ayuk wngwi logwi tongthung. Hambai.